ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯋꯥꯔꯤꯅ ꯆꯣꯡꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯏꯀꯣꯛ ꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯥꯖꯔꯛꯄ ꯋꯥꯔꯤꯗ ꯂꯨꯀꯣꯛꯄꯤ ꯋꯥꯔꯤꯒꯤ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯑꯁꯤꯗꯅ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯇꯥꯕꯤꯔꯁꯤ ꯂꯨꯀꯣꯛꯄꯤꯒꯤ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯂꯨꯀꯣꯛꯄꯤꯅ ꯃꯉꯥꯎ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃꯗ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯒ ꯂꯨꯀꯣꯛꯄꯤꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯨꯟꯅꯣꯛꯏ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯊꯧꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯍꯦꯟꯗꯜ ꯑꯗꯣ ꯃꯃꯥꯏ ꯆꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗꯗꯨꯅ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗ ꯌꯨꯡꯂꯒ ꯇꯥꯈꯤꯕꯗ ꯂꯨꯀꯣꯛꯄꯤꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯨꯟꯅꯣꯛꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯝꯒ ꯊꯥꯏꯅꯕ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯛꯅꯔꯛꯄꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯅꯕꯨ ꯂꯥꯛꯅꯔꯝꯃꯤ ꯀꯣꯟꯅ ꯊꯪꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯒꯦ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯡꯗꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯣ ꯈꯪꯄꯦꯛ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯂꯨꯀꯣꯛꯄꯤꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯣ ꯁꯥꯡꯗꯣꯛꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯣꯏꯔꯨꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯁꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯀꯥꯎꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯃꯗ ꯁꯤꯗꯤ ꯁꯣꯏꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯁꯣꯏꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯗ ꯂꯩꯅꯕ ꯃꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯍꯣꯠꯇꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯦꯟꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯂꯨꯀꯣꯛꯄꯤꯅ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥ ꯂꯥꯏꯖꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯖꯔꯝꯃꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥ ꯂꯥꯏꯖꯗꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯥꯛꯄꯅꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯀꯨꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯎꯔꯨꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯪꯀꯞꯇ ꯀꯞꯄ ꯄꯥꯈꯠꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯎꯠꯂꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯃꯤ ꯎꯕ ꯌꯥꯔꯛꯇꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗꯃꯛꯇꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯅꯣ ꯍꯪꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯤꯖꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯄꯪꯂꯣꯠꯇ ꯂꯣꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇ ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯨꯀꯣꯛꯄꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯎꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯉꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯁꯦ ꯄꯪꯍꯪꯗ ꯍꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯗꯤ ꯄꯤꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯄꯪꯀꯤꯗ ꯀꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯃ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯅꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯅꯣ ꯀꯅꯥ ꯄꯨꯜꯂꯨꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯄꯨꯜꯂꯝꯕ ꯇꯤꯟꯅꯔꯝꯕ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯗ ꯍꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯄꯨꯜꯂꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯅꯔꯝꯃꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯅꯔꯝꯃꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯄꯥꯏꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯛꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯄꯪꯈꯟꯗ ꯈꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯋꯥꯍꯪ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯪꯕ ꯍꯧꯖꯔꯛꯏ ꯃꯊꯪ ꯁꯨꯝ ꯍꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯗꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯇꯣꯏꯅ ꯄꯨꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯀꯤ ꯇꯨꯖꯨꯡ ꯄꯣꯛꯂꯤꯕ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯪꯂꯣꯠꯇ ꯂꯣꯠꯂꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯐꯥꯎꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯏ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯍꯪꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯎꯈꯤꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯔꯨ ꯀꯣꯛꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯛꯅꯔꯒ ꯂꯩꯍꯧꯕꯅꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯜꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯀꯅꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯔꯨ ꯀꯣꯛꯄꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯥꯟꯅꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯛꯅꯔꯒ ꯂꯩꯍꯧꯕꯅꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯈꯤꯇ ꯍꯪꯂꯨꯒꯦ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯣ ꯍꯪꯂꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯊꯪ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯪꯂꯨꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯪꯉꯨꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯣ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯇꯩ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯀꯟꯅꯔꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯣꯏꯔꯣꯜ ꯂꯣꯟꯕ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯂꯨꯀꯣꯛꯄꯤ ꯄꯟꯕꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯂꯨꯀꯣꯛꯄꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯜꯂꯛꯄ ꯋꯥꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯈꯪꯂꯥꯡ ꯂꯥꯛꯏ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯔꯨ ꯀꯣꯛꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯛꯅꯔꯒ ꯂꯩꯍꯧꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯈꯪꯂꯥꯛ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯅꯥ ꯃꯔꯨ ꯀꯣꯛꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯈꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯅꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯅꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯜꯂꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯀꯤ ꯇꯨꯖꯨꯡ ꯄꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯁꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯦ ꯋꯥ ꯇꯥꯅꯔꯦ ꯀꯅꯥ ꯂꯨꯀꯣꯛꯄꯤꯅꯣꯅꯦ
ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯂꯨꯀꯣꯛꯄꯤ ꯄꯟꯗꯨꯅ ꯄꯪꯀꯤꯗ ꯀꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣꯅꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯦ ꯃꯝꯒꯗꯕ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯜ ꯈꯔ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯨꯀꯣꯛꯄꯤ ꯀꯅꯥ ꯂꯥꯛꯄꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯔꯨ ꯀꯣꯛꯄ ꯃꯤ ꯑꯁꯦ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯑꯁꯤ ꯂꯝꯕꯦꯜ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯨ ꯀꯣꯛꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯊꯤꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯃꯧ ꯅꯍꯥ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯧ ꯅꯍꯥꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯍꯪꯒꯦꯕ"꯫ ꯃꯧ ꯅꯍꯥꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ꯫ "ꯀꯔꯤ ꯇꯥꯛꯄꯤꯒꯗꯕ?" "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯃꯔꯨ ꯀꯣꯛꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯋꯥꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯃꯧ ꯑꯗꯨꯅ "ꯑꯩꯗꯤ ꯎꯗꯦꯕꯣ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ?" "ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦꯗ, ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯔꯕꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯎꯀꯣ"꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪ ꯂꯝꯕꯦꯜ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛ ꯀꯣꯟꯁꯥꯡ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯔꯨ ꯀꯣꯛꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯐꯪꯗꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯋꯥꯁꯦ ꯄꯪꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇ "ꯀꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯒꯤ ꯂꯝꯑꯣꯟꯕꯤ, ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯐꯠꯇꯕ ꯀꯥꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯁꯥꯏꯑꯣꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯅꯦ? ꯑꯁ, ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯦ ꯍꯟꯗꯛ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯦ ꯄꯪꯈꯟꯗ ꯈꯜꯂꯛꯏꯗ"꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯄꯥꯏꯕ ꯈꯔꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯣꯛꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯝꯂꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯐꯖꯅ ꯊꯤꯔꯁꯤ, ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯩꯅꯣꯝꯗꯤ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ, ꯀꯩꯅꯣꯝꯗꯤ ꯊꯣꯛꯂꯕꯅꯤꯀꯣ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯈꯔ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ, ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯊꯤꯔꯤꯕ ꯃꯔꯨ ꯀꯣꯛꯄꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯆꯠꯄꯁꯦ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯝꯂꯤ ꯃꯝꯂꯤ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯎꯔꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯆꯠꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ꯫ "ꯍꯦ, ꯇꯥꯃꯣ, ꯑꯃꯨꯛꯇꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ, ꯑꯥꯗꯒꯤꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯔꯨ ꯀꯣꯛꯄꯤ ꯑꯥꯗ ꯆꯠꯂꯤꯁꯤꯕꯨ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯈꯨꯠ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯔ ꯄꯥꯈꯠꯄꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯠꯂꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯀꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯇꯤꯡꯈꯠꯇꯨꯅ "ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ, ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯁꯨ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯎꯔꯨꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ "ꯂꯩꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯅꯤ? ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤꯔ ꯂꯥꯏꯔ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯈꯪꯒꯅꯤ? ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯈꯪꯒꯗꯒꯦ ꯇꯥꯃꯣ?" ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯈꯟꯅꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯋꯥ ꯇꯥꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ "ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯃꯤ ꯇꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯩꯉꯥꯜ ꯇꯣꯔꯆ ꯂꯥꯏꯠ ꯄꯥꯏꯕ ꯌꯥꯎꯅꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯥꯞꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯦ"꯫ ꯇꯣꯔꯆ ꯂꯥꯏꯠ ꯄꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯎꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯣꯔꯆ ꯂꯥꯏꯠꯇꯨ ꯀꯥꯞꯄꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯀꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯝꯃꯣꯏꯕꯣ". ꯑꯃꯅ ꯑꯃ ꯍꯥꯏ, "ꯍꯦ, ꯀꯥꯞꯄꯨ ꯍꯣꯏ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯨꯔꯤꯁꯤꯕꯣ". "ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯇꯥꯃꯣ, ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯂꯩꯕꯗꯥꯏꯅꯦ, ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯂꯥꯏ ꯎꯕꯁꯤꯗꯤ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯕ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯎꯔꯣꯏ, ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯅꯤ ꯈꯛꯇ ꯎꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣই ꯆꯠꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯎꯗꯕ ꯀꯅꯥ ꯌꯥꯎꯕꯒꯦ?" ꯋꯥꯗꯨ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯎꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯅꯩ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯩꯉꯥꯜ ꯑꯃꯇꯪ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯥꯞꯁꯤꯟꯁꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯥꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗꯤ "ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯤꯖꯩ, ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯝꯃꯣꯏ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯇꯣꯔꯆ ꯂꯥꯏꯠꯇꯨ ꯀꯥꯞꯄꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯈꯔ ꯐꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ "ꯅꯪꯅ ꯀꯤꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯥꯞꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯇꯣꯔꯆ ꯂꯥꯏꯠꯁꯦ ꯇꯥꯛ ꯃꯨꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯇꯣꯔꯆ ꯂꯥꯏꯠꯁꯦ ꯈꯔ ꯁꯥꯟꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯀꯥꯞꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯨꯀꯣꯛꯄꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯐꯨꯔꯔꯦ, ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯐꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯤ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯤ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ "ꯃꯃꯤ ꯇꯥꯕꯁꯤ ꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇꯗꯤ ꯃꯃꯤ ꯇꯥꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯏꯅꯦ". ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ "ꯃꯃꯤ ꯇꯥꯏ, ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯃꯤ ꯇꯥꯏꯅꯦ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯔꯝꯕ ꯆꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯗꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯕꯁꯤ ꯀꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯂꯩꯔꯛ ꯆꯤꯊꯦꯛ ꯑꯃ ꯌꯧꯕ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯐꯠꯂ ꯊꯦꯛꯆꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯦꯛꯆꯤꯟꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯥꯛꯑꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ, ꯅꯥꯀꯜꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ "ꯂꯥꯎ, ꯈꯔ
खरे यान चंखिलाव खरे यान चंखिलाव हादुन मखोइसे यामनि मखोइसिंग असे खोंथांग असे लाउना थांगदुन लाकपनि मखोइने यामना फिंगना लंबी चिथेक मपादु उस्लक मतमदि हौजिक मरुकोपि नुपि मचासे मखोइगी मित उखिद्रे उदबदगी मखोइसिंग असे ए मांग्रे सोइरोय मसे ममी ता हनब ngамबि लाइद सुथमकि ओरगनि हादुन मखोइसे पंगांग ngangnaba hore मसिदगी नुपा मन लाव आई मांग थागे लाव हादुना लंबी चिथे अदोमदे हेक सिंसिलकपनि लरक अदुगी हेक मताय ओरबना संबल अमसु खारी अदुगी हेक संबल दुगी वांगब्रोमदा चरु मपय अमसु पैदिबनि चरु मपय दो अदुगी मपादु हेक लांथरोक मतमदनि लुकोक पिसु तौगे हाबिगी मतागुम या हादुना हेक तोरकपनि मान अदुमना या हादुना हेक तोरक मतमसिदि मखोइ लेरमसिंग दो खंगपे खंगी अदुगा तुंगलोमदा लाकपसिंग दुदी नसाई खंगनबसिंग दुगी मरतगी पाखतुना मखोइसे चेनबा हौबनि मखोइना खंगनुना चेनबगी मतौसि उबददी लुकोकपि हेक्तम नोक्थुरई लुकोकपिसु मखोइना मुरुम ngangnariba मखोइना सोनरिबा खुदिमसिंग असे महाक्ति लाइगी मसक ओइबनिना अदुम खंगी खंगबदुना लग्नगी यावना लग्नरिबनि मांग थांग नुपादुदी तुरुग लेरमी अदुगा खरा लापटना चेंखिबसिंग अदुसु खरा चेलमनबा मखोइसे चप लेपखिरमी लुकोकपिदी कन्न नोक्लदि लुकोकपिना मखोइगी मसाद अकीब फाउरिबदो अकीब फाउदनबा हादुना मनाका चंगसिललगा येंगलगा माना पनुक्तु नोई मतम असिदा मागी मतौ असिदा अमुक्सु लाइनि हाबदि करम थाजगनि लाइनि हाबसु मखोइना थाजबा ngamde अदुगा अमुक्सु चुमनगी नुपि मचा मनि हादुना मखोइना खल्ले तुरंब नुपादु फो हवगली अदुगा लुकोकपिबु येंगदुना हे करिगी मिकी हलेबनो मनुक मतम असिदा करिगी की हलेबनो नंगरा अंगांग नुपा मचा खरा नंगना की हलमलकनरेमि हारिबदो लुकोकपि वादु ताबा मतमदा नोमी तौदुना पाखुम करिमत पीदे अतै जेलमसिंग दुसु मनाक्तम लाखरे अदुगा लुकोकपिबु उरगा माबु येलगा हे नंग कनागी मचानो करिगनो नंगना अंगांगसिंग की हलमि हारिदे अंगांगसिंगदो पंकपत कपलगा लेरबनि नते नंगबु कनागी मचानो नखोइ लेकाय कदायदनो सेंगना हायो हादुना किहनबगी मतौ अमदा लुकोकपिदो वा हारकपनि मखोइगी वाहंग अदुगी पाखुम पीबोइना लुकोकपिना खुम्मी अइदि इमा थीबा लाकपने अइना खोइ कनाबुसु मसक खंगदे अइना इमा थीबा लाकपदा मखोइना अइबु लक्नरकपदगी अइना साउदुना मखोइदा ngangbane मखोइना अइबु मरु कोक हादुना अइगी कोकतका पंगथादा थाइ अदुगा अइना साउबने अइ मखोइदा कसुम हाइदे मागी वादुदा नुपा अमना खुम्मी नंगना करिमता हाइद्रगा नंगना मखोइदा करिमता तौद्रगा अंगांगसिंग अदुना नंगबु कीगदबा नतेने सेंगना हायो नंगी नमाना कना नंगी नमादुगी मिंगना करी कौबा लुकोकपिना खुम्मी खंगदे अइदि इमा कौबे अइ मागी ममिंग खंगदे अइ मागी मसक उरगदि खंगनी खुल्लसिदा मा लई हाबदि खंगी अइना माबु उनबु लाकपनि लुकोकपिगी पाखुम असिदा मखोइसे वखल ताबा ngamdre करिनोनि हारिसिबो इमा थीबा लाकपनिसु हाय अदुगा इमागी मिंगसु खंगदि हाय मसक उरगा खंगनी हाय अदुदी युमना कदायदा लुकोकपिना खुम्मी अइ युमसु खंगदे लेकायदि खंगी मधुगी लेकायदुदा अइना येंगबा लाकपनि लेकायदि कदवायदा लेकायदु हलका मतमदा लुकोकपिना लेकायदु ताके लाव हादुना मखोइ खुदिमसिंग असिगा लोइना पुना लाई अदुगा माना थेनखिबा ममा अदुगी लेकायदो माना ताकलरे लुकोकपिगी मतौ असिदा मखोइसे ज्ञान मम्मे लेकाय अदुदा ममा अदुगी मिंगसु खंगदबदा कना नुपिना हादुना ngaktumne लुकोकपिना मथंग युम्मै चाखिबना सिंगबा अदुगी वारि सिंगदो लिरई मतम अदुदा युम्मै चाखिबदा मथक्ता लेखिब नुपि मयाम अदुना कनखिब नुपि अदुगी मतंगदा वा खरा हारकपनि मदुगी वादु ताबदगी मखोइगी मरक्तगी अमना अदुगी नुपिदो करिनो नंगबो अदुगी नुपिदुगी मचारने लुकोकपिसु ओइदबा हाजिलदुना माने अइ मागी मचाने अइना माबु थिरकपनि नुपादो न्याक्तम वखलमनि खल्लगा करिनोने मागी नुपादो सुमांखिबदगी थीबा फंगदे अखोइना वरि ताबा मतमदि मादी मागी नुपादो खक्तगा लाकपनि नंगना कदायदा नंगी इमा इपाना नंग लौथोलेबा
ngaiko wari sibu haduna ngaktang jamamnabagi mataw amada mahakse tumin leikirami masidagi mana khangba khara leibadagi ngasai gi nupi aduna yumai chakraba tungda kona thangda mana leidibu yumadu hujiki nupa aduna khangmanina nangise chapchana khalagani law masigi yumasidam tukjingki law masigi yumasidani yumai chakpagi thawdo thokraba tungda mana leikibado law asida changlaga sida hanglabadi loina khalagani law haduna makhoi loina chingkhilakpani aduga makhoi gi sumang de leptuna hojiki yumasigi mising ado makhoi ne koromi ngahaktangi matungdadi yumgi mising ado loina thori thorok matam asida lukok puji sumang de lepbani nupa aduna lukok pide khut thinduna amadi yumgi mising ado da asigi maru ko punupi masa ase masa khangbi yengo masi matom tu chalamani mama thi blak pani hai yummai chakpagi wari ga suya nu palle mana haibada handak yummai chakpagi thodok thokhibada nupi me yawkhibado nakhoi daga lerambado madu magi mama ni haine mama thi blak pani haine wadu tabadi yumdugi mising ado loina ngakchana rami makhoi su thajaramde yumdugi ahal nupi eduna khumlai kari noni harisibo madi chakhrabani nangna karamna magi masa oraga nangbu langthroliba aduga natomta karamna mu nangki imabu thi balakliba lukopi hanglibo hangadugi pakhumpi de ha chakhrebe imado kari lamda asumna kari lamduna hadun halkamata masiti wase ifau phawna dabudona tawre hojiki ahal nupi sina khumi karino mana jakhibadi magi hanagi lepham khumangdani hai nang laklebsina kadai dagino ibema amukta khumne nupi masalu kokpi nangbu tasina mang nangin ama thibla lagadi nang laklebsina kadai dagino aduga imaga babungna nangbu kadai da thalamba nang gori da mukta hayuni lukokpi kari haina khumgani kari hatuna makoi singa sibu thaja hangani pakhum pifam kari mata khangde makoina singnadana bani haduna lukokpi se ngakta chukapsina dana ima nang chali du kadai tano ima nang ibu tolum laga kadai chali no ima haduna ngaktang makse tawsinabagi mawangda kapsinari magna adum tawribado chingnadanaba makoina lanna khandanaba haduna lukokpina tawsinari bani magna aduna kalakpa mahangna ima sholokka matam asida ngasai gi yumdugi nupi aduna nisinglakpadagi magi lamdu aiga wari sanauba matamda uyung makhong haibra kaino mahaine uyung makhong khul haine aidi abu phabu chatri madugi khuldu oiramani lukokpi hairibu wado nising hawi masidagi ai chalage haramnaga lukokpi se makhong thangduna chatpa hawi mata masida mammanina makhoi amasu toislase pitpi kamnarakpani adubu aroibagi makhoi na toislase mathang kamnarakka matam masidani lukokpisu khara phingna chalibne haduna makhongna khongthang se thanglambadagi mahai haibani na makhong se mathaklomde itaw kholaga mahak se paiboi kari oi toraga hektamu chatpani magi wakaldana mamdi haduna hek chalubani adubu mangal singaduna mathang sum kapsilakpadagi magi makhong sina mathakta paikhallaga tawraga chalibase makhoi mai kalba manigi manungda makhoi mi animnu ukibani madu ubadagi makhoi uribasingado karino hadun makhoi khangpek khangkhibani yamna ngakhibani kaplam mengal ado yamatuna putpu muthakhirami lukokpidi mufum asidagi aduma haidokre mana haidokra batungda makhoi singase wari sanaba hori uhodabusi yawre uhobusinga aduna yamna kibagi matawda he hojiki nupido haduna wangang muthokidre masidagi yummadugi ahal nupi aduna kedoragine hojiki nupido kedoragine matamasida nupa man hai magi makhongado mana chalibani ne chotlibado makhongado mathaka tapkhale mathaka taru chale aidi uhowi haduna wa harakpani magi mateng pangnu nupa ani masu aisu ui haduna makhoi ani masu harakpani kari nuni harisibo hojiki nupi machado ba ahal aduna adum harakpani masidagi kibade helba makhoi amani nadi masi mi oiroroi aikoina mabu thirakliba aikoina mabu sinariba
amadi yumsida ekhona laklibse ekhoi angangsing ado mabu urubadagi aki tu jung poktuna angangsing adu masasing adu kaino mata horibani ekhoi su achumbra sengbra habado khangmadi ke suma thirakbani karino khallasida fattaba saroi ngaroi lai lakba horabrani keno torsibo haduna aki bagi mong da makhoi se makhoi mi amanidi yamna kiba hemduna wa haiba horlabani masidagi yum madugi ahal nupiyuduna maduna asengba achuma mo oirabadi kainomdi khanaba chungmani hojik nupi machado ekhoi mi su phariam yamli yengsilaw maru ko nupi machado yengsilaw ekhoi yengsilaw haduna mala thauna phana sumna luchingna duwa wa se he khairakpani wadu harakpada akiba poklama makhoi khara dusu thauna khara lakpadona tawi yenglugna chungmani miyoire phare layoire phare mase phabana chungmani asumba asengba khangdabadi yararoi khullasida but lai laklaga khunja singda waba awaba tagdab sarakpudi aikhoi ngallingai matamna khangawba ngallingai da phawbana pharagani yengusira haduna makhoi singase amatuna manaduna hek chatnaba khong thangi hadun trokku matam masidani makhoi gi nakandagi yamna nakna wase hek hairakpani hek ngalakpani khonjela do khara chawrap tawna kadai chakke taribano nakhoi ni yengdrabasu yani ye ai nakhoi gi nakta leye lamna chatri haduna hek hairakpani khonjela duna madugi khonjela do hek taba madi maige edona phale thoktuna yelaka matamadi ngasai thongalamna thokhraba lukokpi hairib nupi macha ase makhoi gi nakalomda leptuna makhoi myamda yengnu lerambase hek urakpani masigi matawsi ubdadi makhoina pangangda nganaduna nupi dubi yenglusi haduna chatnage toramado hojikti makhoi gi nakte yamna naklerama matawsi makhoi se khangbe khangduna pakhatuna makhoi se yamna kana laukibani laubata nate ngahaktangi manung sida amasu kiduna ai yaudi ai khangde haduna pangchena senarakpani pangpata pakhatna duna kaptuna lauduna senaba horakpani lokokpina makhoina senariba makhoina pakhliba mataw dubi yelaga karino hojikta na khoibu sireka si changlaga chang aibu phani aibu yengani habadai karigunu aibu uraga na khoina senariba na khoina pakhliduna ngaikho hadun lokokpina asumna lauduna makhoi singdu sengkidanaba makhoi singdu chatkidanaba mana hairari adubu mikup kharagi manung asida makhoi singdo mafam asida ubu phangkidre makhoi leitrabasu lukokpina magi masindagi solore matungda ingonda kariguma maruko kharakpu tarade nakhoi khangadabane ima thengnadaba nakhoi hana khangadabane hek matungda maruko korlaba haramlaga lukokpise hojiki machinda muk uyung makhongi khul haramlaga mamadugi maigai thirunaba mamadugi manaka chanaba lukokpi sem sakre mahak thongala da mathokirami makhangai biu mayambu aroibada dan khuman amukana khurumjari